Kodi chatia nino. Ndimawutengera chidodo paina pali pose. Ndimawutengera nolwa munjira nakamungoyenda. Kani simene. Komano ine ndikupita. Komano zimene napo pozo. Take it serious. Zamveka ndithu. Kalembetseni kwani. Tilembesa. Kopanda tikutenga bwino amene uja adzakusiya panda chile chonse. Ndipo akangofika ndimuza kalembesa. Because iweyo ndiwe mkazi wachiwiri. Ndipo na siti kudziwa mwini ndiwesi wachitatu komano mchenjerero upitire kutsogolo mukalembetsa kwati. Kanyo ndiona fande ndimuza kuti ndimuza tola kumpingwa na chila ndita nisa uchechi kuti tilembesa kwati tikapanda ulembesa ape zotandisa. Be wise. Panopo zambiri zikuchitika. Ndepezeka zokuti akuzandisiya ndi ndana awiri palibeke nakali konse ndiye kuli bwino ngamapanga za mwana achiwiri kuti talembesa. Very good. So ineyo ndakuuza ndakutsina khutu amati panopo wakutsina khutu ndi wako. Chifukwa nasi panopo sona wako endera yawo anasiya kalekale kutsina na makhutu ndene ndakutani inde zona ndi zimenezo. Okay ndapita ine kusandipelekeze so azimayi mundichedwetsa chidodo too much. Abwino tonani. Yeah. Dala mene. Ogona dala mene. Makula mene acha mwetu lina mene kutulo. Andu yomwe machipeza kutulo chimwemwe basi. Jambula manama dala mene. Njalazo. Aplaza. Banji. Zuwa limenele? Ayo, sukuna ndikupuma kodi suma kandi ule mbanja. Nako jambula ndili. Ndio ndijambula zaja? Basi ndikuposte. Yo kundiona ndikugona pa ndikupumula kutenga foto mandi jambula ndikuyankula. Kodi una account mbanja? Mama gona leno sima mangi ada. Tafufu lazima ujambula. Siningachite zimene, siningafufute. Ile ndi content creator. Ndipo status. Mwachuka inoyo. Simapanga masewe. Tafufu zimenezo. Ndi fufute naye. Kodi una khala banji we? Ndijifana cha content ile. Ntara wene awandachuka banje. Pangono undizusa kuti nzipanga chani. Ine mwana amene yuyu. Ndambira kudikira tenti chokepo mwanena nuka udindi konzeke tichokepo koma apa simukubwera yamapanga choncho wajokapo mula eti munthu anena kuti tichokepo ndi kumango ndidikirisa konzeka ndikubwera mpaka panopa ukathamanga amene kojoga njoga nthawi zino kumano nimaziwira ifano wafuna ndakonzere jombo yawechi ndi masipano athamangire imeneyo ndaziwira kuti jombo yo palibe ngenda ngoti ndikonze amayikonda atu masiku awa awapita kojoga chipo chomwe wakonzekera nazo mafuna ndifuseni inuyo simenyedwa ali pakhomo pano ndipo
iwe ndapanga notice kuti zinthu zikusowa nyumbamo nyamata uja ineyo ukudziwa ineyo mumona ngati kuti osatiso ndamona ngati nyamata uja ndi munthu wabwino kwambiri ukudziwa apa akundipangira za abamwe ngati nyimbo namba 7 ukudziwa zimenezo ndi Germany ehetu komano nyumba mundapanga notice kuti zinthu zikusowa ndikuti mwina alindika mzimu koipa bekukuba zinthu zake zosiyana maka ndiwo ndezikusowa tizinthu ting'ono timasipuni nagula makapu ena ake sitinagwitse ntchito koma sinaona bwinobwino mnaende nyumbamo komano nanga sindi mulendo kuti so mumfunseso imeneyo mukhangati simukumfunatu iye umanonja ndamungonda ande kuti chilipo panzi ambiri kakhala ndi zibwezi makonda zimene ndeyo wapeza chibwezi kaunoti azichipasa zinthu kuti amkomya olonso mwina mumfunse zitokhala kuti sakumakhuta mwazi wanthu achoti mukangosowa mwina akumapeza kuti waotcha china chake sikwina ake namona atiyo jamumfunsa I think phwanya yake ikumaza chepa ine simunthu oyipa kapena umana chakudya yayi sizingatheke kuti iye uja samakhute fa amene uja ndakuza amene uja munthu abwino mwina ndika mzimu koyipa kuti mwina kama munong'oneza kuti tenga chakuti koma ndi munthu abwino ndithu mungoyisiya nimfunsa ndisamufuse nimfunsa pena pakeso tu mwamba kumantaya so bwanji kwamba kuja timamenya madilu limodzi koma papa nde maluzi kudekwa papa ndikumayesa munyengerera mula uja kutantani nemona kuti nanu nemona ngati nanu mutha kuiponya chifukwa choti ngati Tobias uchi amajerera munthu wadera famu ijatu mutha kuyendesa ayi nanga za skulu za maphunziro izozo ndezikhabwa misati panga graduate ndemukapanga graduate mukayambira kufamu kodi tu munthu tu mmene ayendera mundiri yonse sikuti skulu yomwe wapangayo chito kakamira kuti upange choncho wapanga za magesi kandi za umakaniko kandi za chani general fitting nde ukalowa kumunda koma asinomaona ngati Tobias uja kunjoya tu pompano simamvora angulira njinga ya moto yaka sina ndamene amathamangisa zinthu zimene komanso kumene kujatu amene uja amapeza kuti akuyankhula kwambiri ndakuene kuti azimukunga kumene komano nde tingomenyaso timadiro tiyitirira ndikonza komano angasi mwezi wa bwanji kodi wananga nthawi zina beef ije mapezeka ina yake yakhalisa makhala mukuyiganizirabe okay ndimawerenga eti sokuti ndiumbombo kamene mithulo ndimayita ulemba kuti ngati ndagula lerolo ndizagula tsiku lakuti ndiyozo zikwenikira zikwanire zifike tsiku lakuti ngati sifika tsiku limeneyo ndi mazozo kuti abatu kupanga masilamu tikukhanga tikudya phwando atokala ina mpoilisa tujabu amaona ngati ayiwa apapa ndikangovaliratu ndikakhale basi ndikamudikiriroyo foni ndikangosintha maganizo ndikagona yabwera mwanzo nimaona ngati kujoga gona ngasi akumathandiziraso nkhani ya thukuta lachani komano ujeni ndani jabu Usamfunse Ndimfunsa zooneka ina yake Ndimfunsa ne ndioneka ngati newa mithulo nangasi zizooneka ngati akauza oti simukufuna kuti azikhala Ndimfunsa ne chabwino ona ngati samaziwa Tupike jani zibweza mpaka na kafote zo Ulibanzi kodi uliba simafuna bweza zinthu zimene ndayankhula ndasiya ndifoni yo ulibanzi ndasiya ndifoni yo
Wabana baticheza khala na Midland Ai, sina nkoko ndiko cheza ndamene mapangana nawo mahayo. Hayi wabona kuti. Sindukuseka hayi. Hayi wabona kuti. Phone mwako. Oh, you're going through my phone. Is there anything wrong? Hayi, ndingodabwa kuti. Hayi nde. Nankhano. Okay, hayi wamona jabwe. Ndewe ndona ndimbankhala hayi. Uma yanga ndolwafufuta. Yeah, hayi wamona ndwaliti. Zilibe kanthu kuti ndwalitiro. Koma ndekuti there was a conversation happening. Imene wewe wafufuta. Hayi bana. Koma. Uziwe. Zoma panga kumatenga phone kumangana kuti. Zoma ufuna ndena kuzozibeza. Kanza zibeza kasanze zibeza koma zimezo zozilekeke. Conversation yo ilipo imene imachitika chimene wafufuta wewe. How? Ndi high jabe. Mahai ndi ali kwa mbili. Uzivutika ni mahai. Mahai ena ubanja makido. Amene amene yoyo. Ngandanga hai ndio muntu muziwa. Namba ndio saseva. Wona ni namba saseva. Ndio unapangira dala. Unapangira dala namba wizi. Mama. Asi yani mfuna mpirize kucheza nao? Mfuna mpirize kucheza nao kapena? Uzo ndo gole sinazo zibezo. Paliba amene ujeza. Uoneka ngati zosekesa. Paliba amene ujeza. Nankaenenda bwa baba ndikuyankhula uli busy pa phone. Osasiya ka iPhone. Ndasiya. Sindingabwereze so zinthu nayankhulayo. Munthu wandu nanji kuya musenamba kuyankhula za phone. Umaoneka kuti munthu amene upanga naye hayiyo amopasa zochita zabwino zoposa zimene ukasena. Kana yake ndiye phone we? Iwe uona ngati. Zikuoneka kuti akupasa zochitika zabwino ndiye kuli bwino amene yoyo akamaliza kupasa zochitika zabwino zo tiyankhulani. Chabwino ndasiya phone. Aya sindikubwerezaso. Ndipanga zimene ndofuna. Koma mwapitiriza kuyangana phone muzomwe mufuna muzazibeza. Inuso sizikuthandizani. Mahai mena makhalira mafoni mwazi mahai. Hi James, hi Johnny. Hi Petro. Chamba hizo. Na udi ya rugo mare. Tayo say. Oh. Oh. Okay, so we know. Mimi ngara sobwera dine. Na give. Pepo mwanga venga lichifua foni. Na uve? Mwanga? We can do say this in wrong couple. Oh? Okay. What's up, what's wrong? What's wrong? I'm going huh? I'm that day. Nanjo had beef down, got a goodie. Got a goodie. Got a young guy. Yeah, that day, Nanjo, Sanami. Nanjo, that day. Yeah, thanks, eh? So, no, come by. I'm portraying the next to Gamba Mankunda. When is Mankunda Rugamba? Would also go in my jail. So, no, it's a chipsies. Must not go going a bone. Never been a don't know what I'm going to find. Wow. Okay. Good one do, isn't it? Good. Oh. Okay. What? Up on the Omega. Where am I? Omega. Never know a cabas. Wow. And I got to trust bone. Joga. Joga. Ngozinha zonke. Ebani. Hayi manje ngudaba. Ungunena. Nisimuja. Ndikulenga muzi. Ndiye mama nokuna meno njombe. Ungunena ramatabani. Talabani nyo mundi gaye nyo. Again. Magenga simu na. Tenene. Ai. Oh.
zimene zwa Ufuna? Ngeni. basi Ngakamba kumozi wina yiso manjani. basi Ngeni. hayi basi sukoma Kolezi mwimbia nyimbo. ufuna nyimbo oh Mabeba. serious zimosangasa Kwa basi. akundidika ningujama changu yangu kanya nyimbo anje kaya ubwinika wamba ukumo okay nakuza tukali bajeti mawanga asaset boy you are my African queen, girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart tingle. Yeah, you are my African queen, girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart tingle. Yeah. Was that nice? Asiata? Yes, that. Ufuna nyimbo hiyo dalika bwanje. Ali awanao. Wayikonda kuma? Okay, nice. Masukunjo kuda. Ndambika bwana. Taya mwete zaka. Kwa tunguvure. Oh. Okay. Ndibila. Mhm. Tumanaso yi. Kuma. Nayo wanje timodzi. Nakugulira kena kake. Kasi zina mfano basi. Mozilo kona mozilo kuona. Yangana. Thank you. Thanks. Nesu ndakuja asara hapa kamba wako. Yeah, basi zibida. Ile? Kwa kubanga. Kubanga tu. Oh.